Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Égbé nyí taátagbe, azǎn 13gɔ́ gbe ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ná jló we ɖɔ jí a nǐ tɔ́n ɖě jló we gbɔn, bó kún ka ná ba blá se mɛɖé sín xó ó, é kún ka nyí nǔ ɖagbe ó. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mǐ mɔ kɔndókpɔ́, awǎjijɛ, nukɔnyiyi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ fífá tíin nú mi. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ nú hwɛ mɛ Bélier ɔ́, akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná lí dǒ, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Ní mǐ ka wá lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ǎ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, nǔ gěgé ná byɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ. È nǎ sɔ́ nǔ gěgé wá, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi, bɔ nǔ e nyí nǔ yɔ̌yɔ́ bɔ azɔ̌ mɛtɔn nɔ ɖó nukɔn yi ná, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná wá azɔ̌ towe mɛ. Hǔn hwɛ ní ma ɖi xɛsi ná ó, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó kplɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe bɔ awǎjijɛ ná tíin nú yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é ɖo dandan mɛ bɔ a nǎ tunwun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, é kún sɔ́ lin mɛ có wɛ émí ná kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a ɖǒ ná lɛ́ wlí bo nú hwɛɖée, bɔ tlala akwɛ́zínzán towe ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, gěgé ní ɖi ɖo vǐ towe lɛ́ɛ sín akpáxwé, vǐ lɛ́ɛ sín zɔ̌mɛ yi, vǐ lɛ́ɛ sín nukɔn yi ɔ́, énɛ́ ɔ́ sín tamɛ a ɖǒ ná lin égbé. Hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú we wɛ nǔ cikɔ ɔ́, nǔ ná cikɔ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá nɔví mǐtɔn e nyí Taureau lɛ́ɛ, bɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú yě. Mɛ gěgé tíin bɔ è nǎ lɛ́ sɔ́ gǎn, mɛ gěgé ná tíin bó ná ba bónú è nǐ sɛ́ ɖó to fí ɖěvo, è nǐ affecter tɔn ɖó toxo ɖěvo mɛ alo bureau ɖěvo mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Gémeaux bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú Gémeaux kpowun ɖɔ jí ní tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖěbǔ ɖě a tlɛ ná mɔ ɔ́, é kún ná nyí wǎn yíyí ɖé bó ná lín ó. Wǎn yíyí sɔbédɔ́ tɔn kpowun wɛ bɔ tlóló din ɔ́, mi ko lɛ́ vɔ́ jó miɖée dó. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá. Xomɛsin énɛ́ ɔ́ kún ka ná nyí nǔ bó ná lín dín ó, ɖó nǔ gěgé ko jɛ ɖo hwɛndo mitɔn mɛ bɔ mi ko dín zɛ énɛ́ ɔ́ wú. Hǔn xomɛsin ɖěbǔ tlɛ wá, mi ná kpé wú bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn fífá ná lɛ́ byɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Gémeaux ɔ́ ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, bɔ akwɛ́zínzán towe ɔ́ bǐ xwíí ɖó ná nyí linlin, é ɖó ná nyí nǔ linlɛ́n dandandan, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, a mɔ ɖɔ jí ɖó ɖě a blǒ gbɔn bó ma ná kló ǎ, é wɛ ná nyí linlɛn towe gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin nú mi, nǔ gěgé ná tíin, bó ka ná lɛ́ vɔ́ kpácá mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, hǔn ayi mitɔn ní ɖo te kpowun. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 78. Mi mɛ ka nyí Cancer bó nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ma jó dó bónú azɔ̌ mitɔn lɛ́ wá nyí nǔ bó ná lɛ́ wá nyí afɔklɛ́nnú nú wǎn yíyí sín akpáxwé asú kpó asi kpó tɔn ó. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛ bɔ a nǐ ma lɛ́n ɖɔ jí ɖó éeǒ, ɖě un ko mɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, mǐ ná da mǐɖée dandan jí, mǐ ná bló lě ɔ́, éeǒ, pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ ɔ́ ná yí wǎn nú we, hwɛ ɖésú a ka ná yí wǎn n'i. Hǔn dɛ̌dɛ̌ wɛ mi ná ɖɔ mariage xó, mi ná ɖɔ alɔwlíwlí xó, bó ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, akwɛ́zínzán e cí te kpowun dó alakpo mɛ, è dó alɔ sáki mɛ bó bló ɔ́, bó zán, é kún nyí ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ ɖo égbé ó. Mǐ wá lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ towe ɔ́, ganjí ninɔ tɔn ɔ́, é ɖo dandan mɛ wɛ. Hǔn hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí wlí bo nú émíɖée ja wɛ ɔ́, émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ gěgé ná tíin ɖo azɔ̌ mɛ, bó ná ɖó nukɔn yi, amɔ̌ mɛ gěgé ná lɛ́ ba bó ná dó tagba nú we ɖo azɔ̌ towe mɛ. È ka ɖɔ jí hwɛ ní ɖó suúlu, è ma ɖu zǐngídi ó, è ma ɖɔ jí ɖó émí ná nylá hun dó mɛ ɖěbǔ ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ hun nylánylá é ná sukpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, xomɛsinsin ná sukpɔ́ nú mi mɛ we lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nyí mɛɖé bɔ wǎn yíyí e a ɖǒ n'i, a kún ɖó wǎn yíyí mɔ̌hunkɔtɔn nú mɛɖé ɖo gbɛzán towe mɛ ó. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nukɔn yi tíin nú we. a hɛn a nǎ ɖó jiɖiɖe, bó ná tunwun ɖɔ jí akwɛ́zínkan émítɔn ɔ́, é ná lí dǒ bɔ ɖě ná jɛ ɖě jí nú émí, akwɛ́ ɖě ná jɛ ɖě jí, bɔ nukɔn e ná tíin nú émí ɔ́, é ɖo dandan mɛ nú hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́. Lion ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ Vénus ka ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná hɛn we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Lion ɖokpó ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ towe sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn e ná tíin nú émí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé ɔ́, émí ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ gɔ́ ná. Nǔ e kɔn émí ɖe ɔ́, émí ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n ɖě ɖó ɖě jí. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tíin ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 47gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, ɖó xó ɖɔ gbɔ nú mɛɖé wútu. Hwɛ mɛ e ka ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ Saturne ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ hwɛ ní ma ɖó nukún nǔɖé bó ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ó, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ó, ali gěgé ná hun nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nukɔn e ná tíin nú émí, bɔ nǔnywɛ́ émítɔn ɖésú ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná émítɔn, amɔ̌ émí ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, émí ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɖésú. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě a nǎ mɔ wɛ nǔ ná cikɔ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná nyí nǔ ɖagbe, bó ná wá azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ hwɛ ɖésú ɔ́, a ka sɔ́ linlin towe ɖ'é jí ján wɛ ɔ́, linlin énɛ́ ɔ́ ná nyí linlin wiwa gěgé, bó ná nyí nǔ ɖagbe nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 40gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí nú asú mɛtɔn, jiɖe ɖó asi mɛtɔn, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo mi gɔ́n ɖo égbé sín azǎn gbe. Có hwɛ mɛ e ka nyí Balance bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé, nǔ wɛ kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, planète e nɔ ná mɛ ta ɖagbe ɔ́ nɛ́. Hǔn ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ a ka ná lɛ́ vɔ́ bló économie gěgé. Hǔn a nǎ nyɔ́ akwɛ́ zán égbé nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí vitamine a nǎ nu. Vitamine é wɛ a nǎ nu bɔ ɖagbe ná tíin nú we, mɔ̌ ma nǔ ná nɔ cikɔ nú we bɔ wǔtu bǐ xwíí ná nɔ vɛ́ nú we. Hǔn a ka nu vitamine ján wɛ a nǎ mɔ hwɛɖée mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, planète Mercure ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we bɔ nukɔn yi ná tíin nú azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 43gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnklíklí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú yě. Xó jɔ xó ɖiɖɔ nú nɔ é ná sukpɔ́ nú yě, bɔ yě ná ɖɔ xó jɔ xó nú yěɖée bó ná se yěɖée sín gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí a kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo walɔ towe mɛ. Có ɔ́, a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná ɖɔ émí ná zán akwɛ́ gěgé. Akwɛ́zínzán énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǎ changer nǔ gěgé, a nǎ changer awu wɛ a, afɔkpa wɛ a, éo xɔmɛ sín nǔ lɛ́ɛ, éo mɔ̌to, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, énɛ́ nǔ gěgé mlá ɖo tamɛ gbɔn mɛ nú we. È ka ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó kpɔ́n ɖɔ jí akwɛ́ e ɖo akpo mɛ nú we ɔ́, é ka sɔ ga bɔ a nǎ ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ a jí. Planète e ka nɔ ylɔ́ ɖɔ Lune ɔ́, hwe sun ɔ́ ɖɔ un ɖe nɛ́. Sun ɔ́, é ka ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mɛ bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Nú é ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí émí ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma mɛ gěgé tíin ná dó gǔdo mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ná tíin nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé. Wěkwín e è ka ná zán wɛ wěkwín 32gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, é ná dɔn xomɛsin wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ka nyí célibataire ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɖésú ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ é ka ná nyí nǔ bɔ é ná nyí nǔ bó ná jɛ jí nú hwɛ ɖésú ganjí. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ nyɔ́ akwɛ́ zán, bónú tín nukún kpɛɖé ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé, nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ rigueur ɔ́, kpɛɖé ní tíin nú we. Má ma a nǎ dó alɔ akpo mɛ tlóló, nǔ kpɛví a nǎ dó alɔ akpo mɛ tlóló ɔ́, é kún nyí ɖagbe nú we ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná bló mɛ gbɛ mɛtɔn ɖó bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mɛ e kpó hwɛ kpó ná wa azɔ̌ bɔ azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi tawun ɔ́, mɛ e nyí Taureau kpó Scorpion lɛ́ɛ kpó ɔ́, é wú wɛ a nǎ ɖe jǐ dó ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn gěgé ɔ́, nɛ̌ mi ná bló gbɔn bó ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi, mɛ mi ná mɔ bɔ nǔ tɔn ná jɛ mitɔn jí alǒ nǔ mitɔn ná jɛ étɔn jí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ɖo linlin mɔ̌kɔtɔn ɖó wɛ. È ka ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ná lín dó mi ó. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ɖe bɔ awǎjijɛ ɖe. Mǐ mɔ xomɛsin ɖěbǔ nú mi ɖo égbé ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ tlí gɔ́ ná. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète énɛ́ ɔ́ ka ɖi ɖɔ kpowun ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ ɖɔ mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe gěgé ná tín nú we. Nǔ gěgé ná tín bɔ a nǎ ɖó ɖuɖéjí tɔn ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ promotion ná ɖibla tín nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin ná sukpɔ́ ǎ. Xó jɔ xó ɖiɖɔ nú mɛɖée ná sukpɔ́, wǎn yíyí ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ. Jiɖe ɖó wegɔ́ mɛtɔn wú ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǎ tɔ́n sín wǔvɛ́ gěgé mɛ ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn nyí Verseau lɛ́ɛ ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ɖó linlin ɖěbǔ, mi ɖó nǔ ɖěbǔ bó já bló ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ wǔvɛ́ ɔ́, é ná ɖe kpo nú mi ɔ́, mi ní ma lin tamɛ ɖó nǔ e ná hú gǎn mi, akwɛ́ e ɖo akpo mɛ nú mi ɔ́, nǔ e ná hú gǎn mi ɔ́, mi ná ɖɔ mi ná xɔ ɔ́, é kún sɔ́ ná nyɔ́ nú mi ó. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó linlin ɖagbe, bó ka ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ. Hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́ ní sukpɔ́ nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, ɖó nǔ gěgé ná tín bɔ è nǎ ba bó ná bló gbɔ xá mi, nǔ gěgé ná tín bɔ è nǎ ba bó ná dó tagba tɔn nú mi, amɔ̌ mi ní sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ bǐ xwíí, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Hwɛ mɛ ka nyí hweví ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó fífá, kɔndókpɔ́, awǎjijɛ ná ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú xwíxwí cící ɔ́, é kún nɔ nyí nǔ ɖagbe nú mɛ e ma ɖó asú alo mɛ ma ɖó asi ǎ, bɔ a nǎ ɖu cí xwíí. Gbɛtɔ́ ná nɔ, a nǎ mɔ gbɛtɔ́ lě bɔ nǔ tɔn ná jɛ towe jí fɛɛ, cóbɔ a kún ná ba bó ná kɛ nu ó ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí mɛtɔn ɔ́, é nɔ dín zɛ mɛ wú. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe tín nú we, bɔ planète lɛ́ɛ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tín nú we tawun, bɔ akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, gěgé ná tín bɔ a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó nǔɖuɖu zɛ xwé wú, ahan nu zɛ xwé wú ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná ɖo égbé. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí a nǐ cí te ɖó hwɛɖée wú, bó ma jó hwɛɖée dó ó ɔ́, é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ɔ́, nukɔnyiyi ná tín ná. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 17gɔ́ ɔ́, 17gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tín nú we. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, blɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ jí, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.